Em nome do Padre, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo seja. Amém. Na'i Jesus Kristu, Espíritu Santu, oi, oi. Maun-alin sira, iha loron Jesus Kristu, pesoa ida iha hotu, selebra mistériu boot ida-ne'e, pesoa. Selebrasaun ida-ne'e, selebrasaun pesoa ida. ida-idak haraik an hatene rekoñese ita-nia an hanesan ema sala-na'in. Konfesa ita sala. Maromak ita Na'i sadia ita ba. Perdua ita sala, lori ita ba lori rohan-laek. Na'i Maromak, tan ita la'o mesak Jesus Kristu, halakon ona mate nia kbiit. Lalehan nakloke ona ba hela tan ami sira. Ohin, ami halo festa hodi hanoin moris Na'i Jesus nia moris ida. Ita sei halai tulun ba atan ami sira, atu atan ami sira mós bele hetan lulik, moris foun no rahun ida. Ami halo ne'e liuhusi Na'i Jesus Kristu, ita-nia Maromak, hamutuk ho nia Espíritu Santu. Amen. Lian husi livru Haktuir Apóstolu sira-nia Hahalok. Iha loron ida ne'ebá, Pedro hamriik ko'alia dehan: Hodi João Batista nia batismu, imi hatene ona sá loos mak mosu iha rai Judeia tomak, hahú husi Galileia. Maromak halo Espíritu Santu tun ba Jesus Nazaré, hodi haraik kbiit-wa'in ba nia. Jesus Nazaré la'o iha rai hodi halo di'ak no fó matenek oioin ba ema hotu-hotu ne'ebé moris hela iha diabu nia liman, tan nia ho Maromak la'o hamutuk. Ami hirak-ne'e Jesus Nazaré nia sasin. Ami ko'alia sasin kona-ba Jesus Nazaré, nia halo iha rai Judeia, iha Jerusalém. Ami ko'alia sasin katak ema sira hedi mate nia iha krús. Maibé Maromak haraik ba nia moris hi'as, liuliu loron tolu. Maromak haraik mós nia atu mosu la'ós ba ema tomak, maibé ba sasin sira ne'ebé Maromak fili kedas hori uluk, katak mosu de'it mai ami. Ami ne'ebé ami hemu hamutuk ho nia, wainhira nia moris iha sira fali, Jesus hakmaan hanorin nia fó ba povu. Nia haruka mós ami atu fó hatene katak Maromak foti nia nu'udar ema mate no ema moris sira-nia juís. Nia hotu ne'ebé profeta sira fó hatene sai kona-ba Jesus mak ida-ne'e. Tan Jesus nia naran, ema hotu-hotu ne'ebé fiar nia hetan duni perdua ba sira-nia sala. Na'i ita-nia. Lia husi São Paulo nia surat ba sarani sira iha Kolosu. Maun alin sira, imi moris iha eskola Iha dadeer-saan Kristu moris, tun iha mota sorin udan. Imi-nia an sei lori ba lalehan ida, keta hadomi sasán ai-laran ida de'it. Imi-nia moris subar hela iha Maromak hamutuk ho Kristu, tan imi mak iha ona ho Kristu. Wainhira Kristu nia an hahikas, imi-nia moris sei sai mate loloos, nu'udar Kristu nian, tan Kristu imi-nia moris uluk. Na'i nia lia. Iha loron semana nian, dadeer-saan de'it, rai sei nakukun hela, Maria Madalena bá to'o rate. Nia haree fatuk boot iha rate nia oin, buka hela ba sorin. Tan ne'e nia halai ida hikas bá hasoru Simão Pedro, ho apóstolu ida seluk ne'ebé Jesus hadomi. Nia dehan ba sira na'in-rua: Ema lori tiha ona Na'i husi rate. La hatene sira tau loos nia iha ne'ebé. Pedro ho apóstolu ida seluk hamriik bá kedas rate. Sira na'in-rua halai hamutuk. Maibé apóstolu ida seluk lais liu Pedro hodi to'o uluk rate. Nia hakru'uk hateke ba laran, hodi haree hena sira namkari iha rai, maibé nia la tama. Simão Pedro mós to'o daudaun. Nia tama ba rate laran, hodi haree hena sira namkari iha rai. Nia haree hena mutin ne'ebé hodi fanu Jesus nia ulun, la soe iha rai ho hena seluk. Maibé lubun iha fatin seluk. Hafoin tama mós apóstolu ida seluk ne'ebé tolu. Nia haree ho matan hodi fiar duni. Tebes sira neon daudaun nafoke ba lia Eskritura nian. Tuir Eskritura, Jesus sei moris hi'as duni husi mate. Lia Maksoin. Amu pároku, amu vigáriu, mane sira, Konsellu Pastorál, sarani naran sira. Bondia. Bom domingo. I ksolok Páskua nian ba ita. Ohin ita rona iha loron uluk semana nian, dadeer-saan de'it, rai sei nakukun, Maria Madalena bá rate. Ohin, maluk sira, ita komemora loron ida ne'ebé importante tebes. Eventu ida ne'ebé ne'ebé ita labele kompara ho buat ida iha istória ema ninian. Eventu ida hanesan ne'e seidauk akontese antes Kristu nia moris. I nune'e mós sei la akontese tan. Ita hatene katak Jesus halo Lázaro moris hi'as. Maibé Lázaro ikus mai mate fila fali. Maibé Kristu nia moris hi'as sei la mate tan. Ohin, ita selebra nia moris husi mate. Husi dezesperansa ba esperansa, husi nakukun ba naroman. Atu ita bele komprende mistériu Jesus nia resureisaun, mai ita bele hetan aklian hamutuk liuhusi ema na'in-tolu ne'ebé ita rona liuhusi Evanjellu. Sira na'in-tolu ne'e sai saksi kona-ba akontesimentu ida-ne'e. Sira-ne'e mak ita rona Maria Madalena, Pedro, ho eskolante ne'ebé Jesus hadomi, laran laran. Nia dehan eskolante ne'ebé Jesus hadomi. Tuir Evanjellu domingu Páskua nian, ita bá haree sira ida-idak nia esperiénsia ne'ebé lori ita. Ho sira-nia fiar katak Jesus loos nia moris hi'as duni ona. Ita haree iha inserteza ida-ne'e laran. Wainhira ita haree Maria Madalena maske rai sei nakukun nia bá rate. Nia hatete ba ita katak nia bá halo saida. Maibé importante, São João hakarak hatudu nia bá Jesus nia rate, hakarak hatudu nia sentimentu sira. Nia terus, nia nia dezesperasaun, solidaun, auzénsia, lakon. Entaun nia lori nia sentimentu ida hanesan ema baibain, wainhira lakon, ema ne'ebé nia hadomi. Entaun, ita esperiénsia, wainhira ita lakon. Sentimentu saida mak ita iha wainhira ita lakon ema ne'ebé ita hadomi. Entaun, Maria Madalena lori hela. Maria rate. Maria Madalena, feto ida ne'ebé domin boot tebes ba Jesus. Tanba hanesan líder Semana Santa ita tuir. Nia iha ne'ebé? Nia iha kruxun. Kolega sira hotu dezaparese. Maibé nia mak hamriik iha kruxun. I ohin ita rona mós, nia la'ós iha kruxun de'it, nia mós iha rate. Entaun, Maria Madalena mós sei. Ohin ita rona, nadeer nakukun. Nakukun ne'e hatudu katak, maski seidauk rona, Maria ansi mós hakarak barak. Ansiedade ne'e hatudu nia domin ida boot ba Jesus. Ne'e hatudu mós Maria la iha ema ne'ebé hadomi. Entaun Maria pasiénsia ne'e hakarak hasoru lai. Hanoin fali istória fini fali. Aman ne'ebé hein nia oan ne'e fila. Oan ne'ebé bá lori nia sasán. Maibé wainhira nia haree, maibé nia esperansa ida de'it mak nia oan ne'e fila fali. I wainhira sei dook nia haree nia oan, nia halai ba hasoru. I Marta seluk bainhira ko'alia kona-ba nakukun. Nakukun ne'ebé taka mundu tomak. Hanesan sesta-feira, selebra kona-ba Jesus nia mate, no nakukun. Nakukun ne'e reprezenta saida? Ódiu, vingansa, violénsia. Enkuantu ita aumenta, kontinua. Ó halo ne'e. Kultura mate nian ne'e, mak ita tiha ona mundu. Ida-ne'e mak imajen nakukun nian. Hanoin fali wainhira Judas Iskariota sira Jesus iha senákulu. La'ós nia loron, kalan. Wainhira nia kalan, simu nia kalan balu, nia sai, nia sai, nia diabu tama nia, nia nakukun laran. La'ós ona nakukun, maibé Maromak ne'ebé mai Jesus Mesias. Nakukun la iha kalan biku, ita la'ós ona nakukun nia to'an. Maibé ita Maromak. Ita la pertense ona ba Maromak ida mate nian, maibé Maromak ida moris, ita Na'i Jesus Kristu. Buat ne'ebé Maria Madalena lori nia ukun mak saida? Maria Madalena nia haree katak Jesus nia isin-mate la iha. São João hakarak dehan mai ita katak ema ne'ebé iha domin ne'ebé loos, domin ne'ebé boot ba Jesus, labele moris sein Jesus. Entaun, ha'u-nia mai dehan, ha'u labele moris ba, será que Maria Pai hodi nia komunidade. Hanesan buat ne'ebé São Paulo dehan, Caritas Christi urget nos. Tanba Kristu nia domin mak kobriga ita fahe. Ita halo di'ak la'ós tanba, ita halo di'ak tanba Kristu. Jadi Maria Madalena sente di'ak ne'ebé nia simu, solak ne'ebé nia simu, nia hakarak fahe. Lakohi akumula, lakohi rai. Páskua hanorin ita hatene fahe solok ne'ebé ita hetan ho ema hotu. Infelizmente, inimigu ne'ebé la fahe solok iha ita-nia komunidade. Inimigu ne'ebé la solok iha ita-nia família, iha ita-nia grupu. Inimigu ne'ebé mak saida? Individualizmu, egoízmu, hanoin-an. Ida-ne'e mak dala barak ne'e ameasa boot ida estraga ita-nia komunidade, estraga ita-nia família, estraga ita-nia grupu, ida ida. Buat ne'ebé simples la hatene fahe ona nia umbetin nia liman laran. Maibé Páskua hanorin ita hatene loke ita-nia liman. Páskua povu ita-nia liman, loke ita-nia liman, loke ita-nia fuan. Ida-ne'e konvite ida mós ba ita, ita desa Páskua. Solok Páskua nian, keta hakoi tiha fali. Tanba Jesus moris tiha, tanba Jesus haree mate. Ne'ebé selebra tiha Páskua, buat di'ak ida hakoi hela iha ita-nia. Tanba iha loron haat ita halo ita-nia Kuarezma. Ha'u bá presiza. Dalan ba Páskua, malu. Loron 40, kalan 40. Matan saida? Peniténsia, jejún, abstinénsia. Marka ita-nia orasaun ita halo iha Kuarezma tomak. Marka halo di'ak ita halo iha Kuarezma tomak, karidade. Dala barak ne'e tenke lori ita ba renovasaun. Dala barak ne'e tenke ajuda ita atu hadi'a ita-nia an, hafon ita-nia moris. Tan ne'e, maluk doben sira, hala'o Páskua katak pasajen. Páskua ne'e katak pasajen ida. Pasajen ida husi ita ne'ebé taka an, aprende atu loke ita-nia an. Ita ne'ebé kumi liman metin hela de'it, aprende atu loke ita-nia liman mós. Fuan ita halo mós, aprende atu sai mamar. Ida-ne'e mak pasajen ne'ebé ita hotu aprende ita-nia moris. Tinan-tinan, bainhira ita selebra Páskua, kumina nafatin ita ida-ida. Hakarak hodi atu Kristu nia dalan Páskua nian, ita mós aprende halo pasajen ida-ne'e. I Pedro ho nia maluk sira sai. Sira rua hotu bainhira sente novidade, halai. Duni malu, halai. Eskolante na'in-rua ne'ebé buka Jesus nia isin. Ida ne'ebé Jesus harohan mais tolu, tanba nia joven uitoan. Maibé nia to'o, nia hein. Pedro nia to'o, tanba uluk. Mas eskolante ne'ebé harohan nia tama. Ida-ne'e problema mai ita. Senioridade, katuas. Ita dala barak iha sosiedade, ita nia reverénsia ba ema ne'ebé katuas. Reverénsia ba ema ne'ebé feen. Katak ita haree katuas, ita haree katuas, haree katuas. Hanesan ita mós. Joven ida, katuas ida, joven ida, muçulmanu, ne'e hamriik to'o iha mati, ne'e hamriik to'o iha mati. Tomak ne'ebé ita-nia, uluk kedas ne'ebé ita husu, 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 até ne'e hamriik, até respeita malu. Ita la ruma, nós vamos komesa ministrar. Ita aprende mós, husi halo di'ak. Páskua ita aprende. Hadi'a fila fali, halo di'ak, di'ak, di'ak. Entaun, buat fuan ne'e ita bele aprende, mas buat lalais, joven lalais, lalais. Katuas lalais, itu maksudnya itu. Tapi lain itu, oh, oke. Santa Kreda, rekoñese saida? Rekoñese katak ita ema nia kapasidade, ita ema nia abilidade. Balu lalais, balu neineik. Balu fiar lalais, balu fiar neineik. Maibé maski neineik ka lalais, maibé Santa Kreda hatene pasiénsia hodi neineik nia ema sira. La'ós ita maka Maski ita nega komprende. Maski ita balu selebra Páskua dala ida, ita selebra Páskua, ita komprende. Ita balu lae, maski selebra, ita komprende. Kuandu ita hatene sira-nia liu. Bebé, ajuda ha'u komprende. Selebra bebé, ajuda ha'u komprende di'ak mistériu boot ne'e, nia sentidu ba moris. Tanba fiar, la'ós buat ida hakutak ninian. Fiar, fuan. Fiar ne'e buat ida fuan ninian. Maria Madalena nia rekoñese katak Jesus ne'e moris iha duni. Entaun, bainhira Pedro, Jesus tama haree buat ida akontese. Sira observa. Pedro sai. Nia haree. Nia hanoin tiha fali. Nia fó Jesus ko'alia iha nia, bainhira nia sei moris. Bainhira nia hanoin tiha fali, buat ne'ebé nia haree, hanoin fali. Nia fó Jesus ko'alia, nia ko'alia katak, Mane Maksoin sei terus, ema sei sanu ema mate, loron ida nia sei moris tiha. Ikus mai, nia komprende, nia fiar, loos duni, Jesus ne'e moris tiha duni. Entaun, bainhira ita hateke ba rate-laran. Sira hateke ba rate-laran, sira buka isin-mate. Sira haree sinál sira mate nian, namkari hela iha rate leten. Maibé eskola ne'e Jesus hato'o, bainhira hateke ba rate, nia mós haree rate leten. Maibé sinál moris nian, i nia fiar. Mas kuandu ita iha rate, nia mós tama, nia haree, nia fiar katak tuir Eskritura, Jesus sei moris tiha duni. Molok ha'u hateke ba maun-alin sira. Dalan úniku atu hateke liu mate no haree moris, mak atu hateke ba rate-maun, buka isin-mate. Maibé hanoin ba moris, mai husi auzénsia rate leten. Ida-ne'e mak realidade Páskua nian. Ida-ne'e mak surpreza, novidade boot Páskua hanesan sira. Prezensa no auzénsia Jesus nian iha sira-nia moris hanesan apelu ida ba transformasaun. Komu fiar Jesus iha resureisaun, hanesan eskolante sira, ita mós no malu no feto sira. Ita presiza iha korajen atu husik buat ne'ebé mate nian, ta'uk, ansiedade, dezesperasaun, kulpa. Ao kontráriu, buka hakonu ita-nia an haksolok, esperansa, konfiansa no pás. Ida-ne'e mak ita bele dehan karakterístika inevitável festa Páskua nian. Maria Madalena, Pedro, no eskolante ne'ebé Jesus hadomi, hatudu katak Páskua la'ós kondisi, maibé trauma, solok, fiar, korajen, domin, no esperansa. Maria Madalena la hamate iha rostu nian, maibé buka Jesus ne'ebé iha rate tanba nia esperiénsia furak ho Jesus. Maibé ita mós la'ós tetap, maibé buka Jesus moris ne'ebé iha ita-nia moris. Iha situasaun difisil, basa iha lei, mak ita bele hetan forsa no vontade. Iha sekuénsia Páskua nian ne'ebé ohin ita rona, ne'ebé ohin ita rona tanba iha latin, até ita bele komprende depois. Maibé atu dehan saida mai ita. Sekuénsia Páskua ne'e, ita simplifika katak dehan Jesus mak ha'u-nia esperansa moris tiha ona. Kristu, minha esperança ressuscitou. Inan nia mós dahuluk Mesias, hodi sai husi mate ba moris. Atan sala nian ba liberdade ida nakukun no domin. Ne'e duni, ita husik atu raan tiha Páskua nian ne'e ho Naroman Kristu Mesias. Hala'o di'ak tau iha ita. Alabastro katak pasajen. Esperansa ida-ne'e tenke enkoraja ita atu moris sarani ida ne'ebé loos no sinseru, auténtiku. Ita tenke aprende atu mate ba ita-nia sala sira. Ita-nia fó-an, laran-moras, fó-an, la onestu, buka atu la fó fatin tanba hanoin aat iha ita-nia moris. Mate ba Jesus katak moris iha sorin. Se ita hanoin fali Adão nia istória, Adão bainhira lori ai-fuan barak, maibé husi terra, humanidade tomak sai mate. Kristu lori nia krús, i husi terra sai moris. Mai ita la'o hamutuk ho Kristu ba moris foun ida. Mai ita kaer ita-nia krús, la tuir Kristu nia nasaun. Nia hatudu mai ita katak dalan krús nian, la'ós dalan mate nian. Nia la termina iha Kalváriu, maibé nia moris termina iha resureisaun. Maun-alin no biin-feton sira, ita ema Páskua nian. Ita pertense ba Jesus moris nian. Na'i Maromak, husu ba Maromak, selebrasaun Páskua 2025 la sai de'it momentu ida akontesimentu iha ita-nia moris. Maibé tenke ita ba pasajen ne'e, ba mudansa ida, ba transformasaun ida. Ida-ne'e mak ita bele dehan katak Páskua 2025 la liu saudade, maibé halo transformasaun, mudansa ida iha ita-nia moris. Amen. Bainfeira ha'u hamaus ha'u-nia Uitoan Nai Na'i, katak ha'u nia. Na'i iha loron Páskua nian, atan ami sira hasa'e ita sakrifísiu ida-ne'e. Hodi sakrifísiu ida-ne'e duni, santa fera moris hamutuk nafatin. Tan ne'e karona Na'i Jesus Kristu nia naran hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Maromak horik ba imi. Hasa'e imi-nia Maromak. Mai ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Na'i Aman Santu, Maromak Maromak, Maromak bele hotu. Ne'e mak ami knaar loloos, ami nasaun. Hana'i ita nafatin, ne'ebé di'ak liután. Iha loron ida-ne'e, ne'ebé Kristu nia Páskua sarani ba mate. Nia mak nia Maromak sarani ba mate. Hodi nia hasa'e an hela mate. Hodi nia moris hi'as, atu nia moris. Tan ne'e, ksolok bai Páskua nian. Ema husi rai hotu labele, hamutuk ho anju santu sira, haklaken glória hodi hananu. Ba karak mane ida-ne'e, karak ksolok hasa'e nian ida-ne'e ne'ebé santu no moos. Ami hasa'e karak mane ne'e ba ita, ba ita hela santa no katólika, halai ami mania, halibur halo ida-ne'e, tahan hamutuk nia iha rai hotu, hamutuk ho ita Papa Francisco, ho atan ha'u, Pauline Laine, ho bispu sira hotu, ne'ebé loos, no haklaken fiar katóliku no apostóliku. Na'i, hanoin ita atan mane feto sira. No sira hotu ne'ebé iha nia daudaun. De'it Ita-Boot hatene ninia todan sira fiar no toman ba ita knaar. Ó Maromak, ami hasa'e kalan tua sira, no sira mós hasa'e sakrifísiu ami-nia ba. Ba sira rasik, no mós ba sira maun-alin, no feto, no kasu sira sala, atu hetan orasaun kona-ba mate sira. Hamutuk ho fé tomak, ami hahi'i no hanoin Maria Virjen nafatin nakonu ho glória. Jesus Kristu, ami Maromak no Na'i nia Inan. No hanoin mós nia kaben São José. Hanoin sira ne'ebé rahun fali apóstolu no mártir sira. Pedro no Paulo, André no santu sira hotu. Hodi sira-nia kole no harohan, haraik mai ami ulun no mahon iha buat hotu no balas. Hamutuk ho fé tomak, wainhira halo hodi hanoin lote ida-ne'e santu ne'ebé ami Na'i Jesus Kristu hahú hodi hi'as tuir isin, ami hahi'i no hanoin Maria Virjen nafatin, ami Maromak no Na'i Jesus Kristu nia Inan nakonu ho glória. Na'i, simu ho laran di'ak karik solok ba ami nasaun sira hamutuk ho ita família tomak atu ba ita. Haraik dame mai ami-nia loron sira. Hasai ami husi todan sala nian, no sura ami hamutuk ho sira ne'ebé ita loos liman. Na'i, simu ho laran di'ak karik solok ba ami nasaun sira hamutuk ho ita família tomak atu ba ita. Ami hasai ne'e mós ba sira ne'ebé ita halo hodi hi'as Espíritu Santu. Hodi haraik perdaun sira sala, haraik dame mai ami-nia loron sira. Hasai ami husi todan sala nian, no sura ami hamutuk ho sira ne'ebé ita loos liman. Na'i, ó ita bensaun nian, halorin karik solok ne'e, simu nia, karik hotu Espíritu nia fali liu, atu nakdida ba ami, ba ita oan doben, Kristu nia isin no karne. Iha kalan molok atu simu tebes, nia kaer nia paun iha nia futar liman santu, foti matan ba lalehan, ba Ita-Boot no nia Aman Ki'ikoan Na'i, hodi agradese, haraik bensaun ba paun, selu fahe, fó ba eskolante sira. Simu ba hotu-hotu. Ne'e ha'u-nia isin, ne'ebé tan imi sai saran ba. Nune'e mós, han kalan hotu nian, kaer tiha kális santu ne'e iha nia futar liman santu, hodi agradese, haraik bensaun ba tuan, fó ba nia eskolante sira, simu ba hotu-hotu hemu. Ne'e kális ha'u-nia raan aliansa foun, ne'ebé tan imi no ita hotu sei nakdakar kasu sala. Halo ne'e hodi hanoin ha'u. Haraik matan no laran di'ak ba karik solok ne'e, no simu ho laran kmaan hanesan Ita-Boot simu. Mane Kositad, Abel no Lopes, kaer hamutuk Abraão nian, ami-nia iha, no kaer hasai loloos santu, no suli bola portuguesa nian. Ó haraik an ba ita, Maromak ita Matan, atu ita sanu anu liberasaun, ita atu oi ita rai Maromak. Ami hakarak mehi ba ita iha altar ne'e, atu ami hotu iha altar ne'e. Hodi konduzi ita atu iha Maromak santu liu. Bele hakotu an, ho bensaun no grasa lalehan nian. Na'i, hanoin ita-nia mane no feto, ne'ebé besik ona an, badan iha lian, oras ne'e hori kama, kama pessoa. Oras solo koma nami, kasia, kalau suatu, Maromak ami Sala-na'in, ne'ebé ita luar kamatai. Simu mós ami antigu Mane Apóstolu Mártir sira, João Batista, Estevão, Matias, Barnabé, no santu hotu-hotu. Simu ami hamutuk ho sira ba, la'ós ba ami kole nia folin. Maibé tan ita la tebes atu haraik ita-nia. Hodi Kristu ami Na'i, Ita-Boot hadi'a buat hotu-hotu, no haraik mós ba sira, hanoin sira, haraik bensaun no fahe. Hodi Kristu, ho Kristu, iha Kristu, ba ita Maromak ita Matan, hamutuk ho Espíritu Santu, ain glória tomak, oras ne'e no ba nafatin. Ami bele sai husi sala no buat susar. Wainhira ami iha Jesus Kristu Maksoin ita mai, nafatin ho glória. Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot bele nu'udar ita-nia apóstolu sira, ha'u rai hela mai, no hela mai, ha'u rai. Keta hamatan ami sala, keta hamatan lei, keta hamatan lei, ita-nia, ita-nia, ita-nia. Na'i, ita rona Aman hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Na'i nia dame lori nafatin ho imi. Dame ba Kristu nia pás. Ha'u-nia ba sira ne'ebé la'o ba han-kalan Na'i nian. Ne'e ha'u-nia baraun be kasu nonu santu. Mai ita rona. Na'i Ita-Boot nonook mai ami sira, mai ami ne'ebé sente ai-han haksoin, haraik tulun no garantia, atu ami bele moris iha ita-nia laran nafatin. Ami rona Na'i Jesus Kristu, Maromak ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Programa liturjia semana nian. Domingu rua, tempu Páskua. Domingu da Divina Misericórdia. Ida. Sábadu, 26 de abril de 2025. Misa vespertina, oras tuku 5 lokraik. Responsavel liturjia, koru grupu Opian. Rua. Domingu, 27 de abril de 2025, misa relé, oras tuku 7 ho balu. Responsavel liturjia, koru Movimentu Juventude Korál Santa Cecília. Misa lian portugés, oras tuku 9 ho balu. Responsavel liturjia, koru Legião Maria. Misa lokraik, oras tuku 5. Responsavel liturjia, koru Joven ba Kristu. Obrigadu. Parókia Katóliku Santa Maria da Sé, Parókia, obrigadu, parókia, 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 Sua Eminénsia, o Bispo Ricardo Silva, Arcebispo Arquidiocese de Dili. Ami mós hakarak to'o sobre Páskua nian, ba família boot, Ministériu da Edukasaun, Ministériu da Saúde, autoridade lokál sira, Prezidente Munisipál, Administradór Postu sira, Servisu sira, Hato'o mós ami-nia sobre Páskua nian, autoridades polisiais, Komandante Munisipál, Komandante Tránzitu, Komandante sira, Komandante Postu Administrativu Vera Cruz, Aleixo, Polísia Munisipál, PK sira, no Seguransa Sivíl. Entaun, mós sobre Páskua nian, ba Komité Ad Hoc, TMTV, média sira seluk, CMN News, sira seluk ne'ebé halo kobertura iha Páskua nian. Ba mós kompañia Nakapro, kompañia Narus Media, ne'ebé sempre fó apoiu iha Páskua nian. Em particular, ba señór Luis, ami Luis. Ba reverendu padre sira ne'ebé sei fó asisténsia pastorál, incluindo asisténsia misa iha Páskua ne'e, ba família boot Kompañia de Jesus, Jezuíta, Caritas SPD, Eskola Pius, Katolik Sopro, Semináriu Maiór Pacumenta, Semináriu Maiór, no mós Atu mós Páskua nian ba reverendu mane sira, padre sira, seminarista sira, grupus kategoriais, movimentu eklesiál sira, katekista sira, responsavel traballu sira, prestasaun sira, pesoál apoiu, pesoál sira ne'ebé responsabiliza sound system iha parókia ne'e ba nasaun. Ba doadores saúde ne'ebé fó apoiu diretamente iha atividades sira durante Semana Santa. Em particular, ba mós Santa Páskua nian, ba reverendu auxiliár parokiál, Rogério, Konsellu Parokiál, Parókia Cidade nian, Konsellu Sesaun sira, Belotara, Sentru Pastorál Parókia Báziku Lunas, Palmeira, Controle do Governo. Pastorál sira hotu ne'ebé prezente iha misa ne'e. Ba parokianu sira hotu-hotu iha parókia ne'e. Ba sira hotu ne'ebé la mai, ba sira sira, sira ne'ebé moras iha uma no ospitál. Maluk sira hotu ho misaun espesiál, sira ne'ebé servisu hela, sira hotu ne'ebé labele mai tanba sira-nia razaun sira. No ba imi hotu ne'ebé asiste hela misa loron nian, husi kanál GMTV, kanál sira seluk ne'ebé halo kobertura ne'e. Ami hadoa, ami solo Páskua nian. Hodi dibankan mós hakarak hato'o ami-nia profundu agradesimentu ba Komité GMTV, seguransa sira, polísia komunitária, tránzitu, seguransa sivíl, grupu kategoriál sira, akólitus, eskuteiru, STLM, OSCA, grupu karizmátiku, movimentu eklesiál sira, hanesan movimentu Papa Francisco, Legião de Maria, Divina Misericórdia, Sagrada Família. Agradese grupu korál sira ne'ebé durante semana ne'e responsabiliza ona sira-nia naran hanesan koru iha misa sira durante Semana Santa. Husi Domingu Ramos, Kinta-feira Santa, Sesta-feira Santa, Sábadu Aleluia, Aleluia, Domingu da Ressurreição. No mós ba leitór sira hotu iha Semana Santa nian. Agradese wa'in ba Ministériu Edukasaun, Ministériu Saúde, Ministériu Saúde, liuliu iha Santa, Sesta-feira Santa. Ba Estasaun Saúde, Parókia Tuirani, tanba ita-boot sira fasilita ona iha Santa, Sesta-feira Santa, husi ita-boot sira-nia Padre, no Padre André. Hato'o agradese wa'in ba madre sira, Máximo, ba madre sira husi kongregasaun ohin, ne'ebé tun ona hodi apoiu iha Padre União durante misa iha Semana Santa. Ba sarani hotu, ba kolaboradores, no kontribuisaun tomak husi sarani parokianu sira hotu durante Semana Santa ida-ne'e ba preparasaun no realizasaun atividades espirituál sira, ami hato'o obrigadu ba. Ikus liu, ba ita hotu, ba Na'i Kristu Mesias, iha ita-nia ida-idak, hodi hatudu ba halo foun ida Kristu resusitadu, ne'ebé haree no ita sai sasin. Viva Kristu Mesias. Obrigadu barak. Maromak ho imi. Maromak bele hodi imi-nia Mane-Mesak nia moris hi'as tasi sala. Foti ona imi ba oan fuli, haraik sonu bensaun sira-nian ba imi. Maromak bele hodi Kristu nia knaar tasi sala. Haraik ona ba imi kmanek bele loloos nian, ho nia mate-di'ak hela manas. Halo imi hola parte nia rohan ulun rohan-laek. Imi ne'ebé tama fiar, simu ona moris hi'as ho Kristu nia batizmu. Tama ho Espíritu Santu, oan ida bele hasoru nia iha reinu lalehan. Maromak Na'i haraik bensaun ba imi, Padre, Filho, Espíritu Santu. Misa hotu ona ba Maromak, aleluia, aleluia. Ressuscitou o Senhor Jesus. Ressuscitou, ressuscitou.